رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра, кханлерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Тахана вай рогӀехь долуш долу доӀа 32-гӀа ду. ХӀара Сурат Аль-Фуркъан чохь Ӏибадур-Рахьман, къинхетаме волчу АллахӀан лайша дина долуш долу доӀанаш ду хӀара. Муха ду аьлча: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا, хӀай тхан Дела, тхо кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела, اصرف عنا عذاب جهنم, жоьжахатин Ӏазап, и дӀадаккхахь, тхуна гена даккхахь, цунах тхо ларде ахь. И Ӏазап ма хилийта ахь тхуна. Жоьжахатин Ӏазапах ларвеш долуш долу доӀа ду хӀара. Ларвар доьхуш. Бахьана дуьйцу тӀаккха шаьш и дехар: إن عذابها كان غراما. Ай, и чохь долуш долу и Ӏазап даиманна а долуш, хьох цкъа а хедар доцуш Ӏазап ду иза. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Ма гӀо соцаметтиг ю иза, ма гӀо верза меттиг ю-кх иза аьлла. ХӀара Ӏибадур-Рахьман вай ма-аллара: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Кхана юкъахь деана долу доӀа ду иза. الذين يقولون, даиманна и бохуш бу уьш, цкъа а Ӏаш бац уьш, даиманна шаьш АллахӀ Дела иза Ӏазапах лардар доьхуш бохуш. Делахь вай тидо ян езарг хӀокху доӀанах хӀун ду аьлча, хӀара деххарш, хӀара доьхуш берш Ӏеса нах бац уьш, цхьа гӀо лелаш, гӀо нах бац уьш. Делахь Ӏибадур-Рахьман, къинхетаме волчу АллахӀ Делан лайш, ай Дала къастийна болуш болу дика нахах дика нах бу-кх хӀара доьхуш берш. Ӏибад аьлча, вай хьалха чохь масуьттаза ала аьлла иза, АллахӀ Делан лайш ша дерриге адам ду. Делахь Ӏибад бохуш долуш долу дош цхьаболу Ӏелам наха Ӏабид бохучун жамӀ ду аьлла иза, жамӀ бохург дукхаллин терахь ду. Ӏабид Ӏибадат деш верг ву-кх. Ай ша Делан лай ву а вуй хиъ, и АллахӀ шен эла вуй хиъ, и АллахӀ Делан лай хилла харжа а хаьржина, иштта Делан лай верг ву иза, и санна болуш болу лайш бохуш ду иза: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ай, ربنا اصرف عنا عذاب جهنم бохург, نجنا يا ربنا من عذابها. ХӀай тхан Дела, иза Ӏазапах тхо кӀелхьардаха ахь, тхо ларде ахь. ومن أسبابه في الدنيا. Иза Ӏазапе дуьгар долуш долу бахьанашах тхо ларде ахь, боху цо, дуьнен чохь тхо долуш шайна. بتيسير الأعمال الصالحة. Дика Ӏамал тӀехь тхан аьтто барца, и Ӏамал тхуна атта ярца. واجتناب السيئات المقتضية لها. И жоьжахати тӀе вуьгур волуш долу и вон Ӏамалшах тхо мелла гена дахарца. وفيه إشارة, боху цо, хӀокху доӀанехь ишар ю вайна, لما ينبغي عليه المؤمن من الخوف من العذاب مع الرجاء. Вай муха хила деза хӀокху дуьнен чохь долчу хенахь, Ӏазапах лардала дезаш, Ӏазапах ларде бохуш деха, иштта Делан къинхетамах сатийса, шина юкъахь хила дезаш ду-кх вай. Делан къинхетам хилла баьлла аьлла паргӀатдевлла а доцуш, Ӏазапах лардар деха дезаш ду вай. ХӀунда аьлча Ӏазап ду АллахӀ Деле, и къинхетам бу АллахӀ Делера. И къинхетам хилархьама Ӏазапах лардала гӀерташ къахьега дезаш ду-кх вай, и шиъ цхьаьна болу дера, и хьоза тӀема долуш, ши тӀам ластича бен тӀема долуш дац иза, цундела и шиъ а деза вайна боху хӀокхо. وأن العبد ينبغي ألا يغتر بعمله. О, ша чӀогӀа дика Ӏамал еш, ша чӀогӀа дика стаг ву аьлла, кураваьлла, цунах воккхавевина, паргӀатваьлла хила ца веза боху, مهما كان صالحا, мел дика и валахь, فهم مع كل هذه الصفات الجليلة, уьш а Ӏибадур-Рахьманаш буьйчу шайгара дика сифаташ санна, يخافون من عذابه, Делан Ӏазапах кхоьруш ларлур доьхуш бу уьш, ويبتهلون إليه تعالى لكي يصرفه عنهم. И Ӏазап шайна мелла гена даккхаре АллахӀ Деле хьесталуш бу уьш, боху цо. غير مغترين بأعمالهم. Шайн Ӏамалх цунах паргӀатбевлла, Ӏехабелла бац уьш. وهذا من حسن العبادة. Иза дика Делан лай хилар ду иза. АллахӀ Далла Ӏибадат дечарах хилар ду иза. كما قال تعالى عن المؤمنين, кхечу аятехь АллахӀ Дала муъминнах буьйцучу: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. ХӀара вайн дагадагӀахь хӀокху жайни тӀехь кхоалгӀа доӀа доьшучу хенахь дийцина ду вай хӀара аят. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة. Дала шайна делла долуш долу хӀуманах сагӀанаш луш, закат луш, мелла дика деш бу уьш, وقلوبهم وجلة, делахь дегнаш кхоьруш ду-кх церан, боху цо. أنهم إلى ربهم راجعون, шаьш АллахӀ Далла хьалха хӀитта дезий хууш. Ай, и дика Ӏамалх Ӏеха а белла Ӏаш бац уьш, и шайгара къобал ца хиларна тӀаккха кхоьруш болуш, ишттанаш бу. ХӀунда Ӏайшас хӀокху, хӀара аят дешча Ӏайшас хаьттина. И цигахь къаркъа муьнаш муьйлуш берш, кхин даккхий къинош деш берш бу уьш аьлча, дера бац аьлла-кх цо. Уьш закаташ луш, сагӀанаш луш, шайгара къобал ца дарна кхоьруш берш бу хьуна аятехь буьйцуш берш аьлла. والذين يؤتون ما آتوا, шайн Дала деллачух дӀа а луш, وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون аьлла. Юха и бахьанаш дуьйцучу хенахь, Ӏазапах лардар бахьанаш дуьйцучу хенахь, إن عذابها كان غراما, غراما бохуш дерг, и علة هذا السؤال, дехаре бахьана ду хӀара, غراما бохуш дерг, хьоьх хедаш йоцуш долу даимана, масалан, декхар волуш волу стаг шен декхар даимана хьоьгара гӀарим вай, декхар долчух гӀарим олу. ГӀурама аша аьлча, шен декхар дерш бу-кх уьш. Шен декхар хьадоьхуш хуьлу-кх даиманна. И жоьжахатин Ӏазапа хьуна тӀаьхьара дер доцуш, даиманна хьуна Ӏазапехь, хьоьх цкъа хедар доцуш хир ду бохург ду иза. Иштта Ӏазапах ларве ахь шу, боху цо. Юха إنها كانت ساءت مستقرا ومقاما. أي مستقر المنزل, хьо верза меттиг ю-кх, хьо сацар волу меттиг ю иза. بئس المنزل منظرا, ма гӀо меттиг ю и, боху цо. Гичи ирча меттиг ю иза. وبئس المقام, мелла хьо саца а сецна Ӏа гӀо меттиг ю иза, боху цо. هذا منهم على وجه التضرع والخوف, АллахӀ Деле мелла хьасталуш, АллахӀ Делах кхоьруш, доьхуш долуш долу доӀа ду хӀара, АллахӀ Деле доьхуш бу уьш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Ӏазапах лардойла вай, хӀокху доӀанашший пайданаш вай дийца дуьйладелча ма вай хан яхлур ю, иншааллахӀу, тӀаьхьа кхачам бийр бу вай, Дала диканца бекхам бойла шу.